Күндү биир дойдулаахтарым, күүрээннээх быыбардабыт түмүктэннилэр. Бастатан туран мин эһиэхэ махтаныам этэ, биһи Ил Дархаммытыгар Айсен Сергеевичка, Ил Түмэҥҥэ Александр Николаевичка, Биир ньыгыл Россия партияҕа үчүгэй үрдүк бырыһыан биэрэн улууспут инникитин чөркөлөспүппүтүгэр отдельно эҕэрдэлиибин улуус саҥа баһылыгын Василий Иванович Аммосовы хасыада телефоннаан онтон бэйэм анаабын эмиэ эппитим. Билигин онтон үлэ үөһүө үргүччү тохтолоһуох баран иһиэххэ наада. Бу мусоросортировочная станция Бороҕоҥҥо кэлэн сытар, Мыла муостата Бороҕоҥҥо кэлбитэ, уотурба оҥорор станция Новосибирская ааста, бу суоллары Республиканскайга биэриигэ оскуолалары тутуу киэннэригэр тиһигин быспакка үлэ баран иһэригэр баҕардым. Биир үлэлээбит коллегаларбын көрсөн эмиэ сүрүн соруктары дьону эргэни кытта үлэ киэнигэр эмиэ санаабын эттим. Онтон үрдүкү халта быһыытынан биһиги онтон эр киһилии достойно таххан барабыт уонна отон сүбэ-ама ханнык эрэ хайысха баар буола хайаатар да улууспар ото күүс-көмө буола турам диэн мин бигэ эрэллээхпин. Мин махтаныам этэ бу уон сыл устата тэҥҥэ бииргэ үлэлээн кэлбит олох бэйэм хамаандабар, чугас дьоммор, дьаһалта үлэһиттэригэр, нэһилиэк баһылыктарыгар уонна хас биирдии улууһум олохтооҕор бу ыллар устата элбэх үлэни кыайдыбыт. Биллэн турар, улахан суол хаҥа тэлэллиитигэр болҕомто тиийбэтэх дуу, хитэ наҕараада тиийбэтэх дуу, тэтим уйбатах дуу баар буолар. Ол эрээри хаамай сүрүнэ суол тэлэлиннэ. Улууспут инники хайысхата биллэн турар. Иэс-күүс суох. Онон инники хайдыыга баран иһэр. Араас уустук да кэмнэргэ уу буоллун, олох хаардар даҕаны түһүүлэрэ буоллун, тыа баһаара буоллун, пандемия буоллун, мобилизация киэнэ буоллун, бу оонньууга бэлэмнэниибит киэнэ буоллун. Куруук дьон-сэргэ аттыбар баарын билэр, уонна чувствуйдуур этим. Онон этэллэрин курдук били кыайыыга элбэх, хотторууга аҕыйах диэллэр этэлэр мин бу түгэммэр даҕаны дьон-сэргэ аттыбар баарыгар республика араас муннуктарыттан үгүс баҕа санаа кэлэрэ олус үчүгэй куруук аттыбар кэккэлэһэ эһи өйөбүлгүтүн билэн үллээх хамсаан кэлбиппэр барҕа махтал буоллун бу мин олоҕум биир улахан сүрүн кэрчигэ буолуо дии саныыбын мин бэйэм үллээбит үлэбин астынабын Ханнык баҕарар хамсааһынтан бу барбыт суолбуттан бииртэн даҕаны аккаастаммаппын. Хаамай главное оҕолорбутугар, кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар үгүс элбэх тутуу, дыбарыастар, культура эйгэтэ, спорт эйгэтэ барыта баар буолла. Билигин бар дьонум түмсэҥҥит, биир санааны ылынан, ааспыт быыбары аһарынан, бииргэ улуус туһугар, инникибит туһугар үлэлээн-хамсаан иһин диэн баҕа санаабын этэбин. Онтон хас биирдии хардыы, хас биирдии түгэн бу урук тэппитим курдук тургутуу диэн ылынабын. Бүгүҥҥэ эмиэ тургутуу олоххо саҥа хардыы биир өттүнэн дьиэбэр кэлэн баран бэһээ кэргэним эппитигэр диэри бииргэ дьэ буолан кыратык санаа ылан бу ааспыт 12 сыл устата улахан уоппуска төрөбүлэ суох сылдьыбыта дьэ олорон анаарыы киэнэ буолуоҕа. Уонна онтон эттэххэ биир улуус бүттүүн иннигэр эппиэтинэс сүгэһэрэ санныбыттан түспүтэ чэпчээбит курдук. Ол эрээри эһиэхэ махталым уонна бу түгэҥҥэ бииргэ үлэлээн кэлбит дьоммун сыаналыырым сүрэхпэр куруук баар буолуо.